Jadi mau lihat tema tutu di Tuhatta, mau lihat tema nang di bagas setikion, tutu merdala dengan sude, mulai nyaking sian bagas joron itu hatai, ima di nama jalo pamaso-masuon, udah nami dohot, inang udah nami nuaing. Jadi naboi terpasat hami, sayang giat matutu tujuh di pasu-pasu Tuhatta rumah tangga muna, asang giat dilio tutu di hamuna. Silas diroha merhite-hite anak dohot boru. Jadi sian tonga-tonga ni punguata persabahu tahun luban-lubu mersada dan si kecamatan Sipahutar songon natorang rangi dia ketikina salpu ima taringot tuanggaran pasahaton ni punguata may di bagas setikion. Jadi ima na boy terpasatami ala gudang ni acara dope akan alex pasahaton ni kadongan nakahatan na uli hatan na denggan. Jadi saya itu hatta mana masuk hita, botima. Mulai ma di donga sautar sel belu, pasatay ma tu sonak malila. Jadi moliate ma di hatta ala di payuti utami mulai senda sogot di mana maraha uloton di bagasan las niroha di supasu Tuhan dot tu. Jadi moliate ma di yang kidul nami perdere asida borugultom naroha mutong tong mangotang di tonga-tonga ni bungata omahita ala sisada pakilalado ita si sadalas niroha do ita di tonga-tonga ni tembesina umaliang las marohamu ba anggema tujolo utorua kita si sada ulama tututu di ita nang songoni di anak nami si basar nungaronak king hubereng donga sapete nimu masa ibalgasi tutu alana pastina songon asimarwani Tuhan ba atok mamu diri ritiador marana marboru mamu dongamu mai donga saruma tua songon ini dona tua-tua menna bitang naromiris obun na somorop bit anak pediri boru bitang torop. Jadi songoni manggia termasuk do auma soda di periode sonari uluan ni bungata sonak malele narong di sektor tembesi bolo tung di tembesi do da mangan non ba masuk matu tonga-tonga ni bungata kurang lebih bodoh hitam marsiajaran asalam mangherbang pungata raja sonak malela narong di sektor tembesion songoni mahata na boy dono nami di pasar tema moliate di pasar ma tuang kini ulnai perdiri. Jadi mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema di Ulota sadariot. Ido tutu dihamu na perjolo bapu dana. Lunga ding gambar dan Ulota di bagas sadarion. Mau lihat tema di Tuhan. Angkiak ma akan asinak kapan di rohamuna tujuan darion di batulus Tuhan mayate. Lausongoni ma nang diang kinami dot yang diboru nami mau liate tok tapasat tutuhatta pernikahan basai ima nong tipak di bagas sadarion hot parsaripe omuna jalani ang dia ma marhide-hide akatangyang nabinuan nyaka natorop suak songoni nang sian bunguata raja bonan yang perdede nadong di kota Batam ang giat ma manupak ma de Batam tubibu ma hamu dilitiador muna asang giat martabadabba kasilas diroha di tonga-tonga ni keluarga muna ang giat ma gabe keluarga na berbahagia ma hamu tujulannya na riayo begiun nami mayetong di tonga-tonga ni bunguata jala gomos donon nami tuhamuna angki nami alang ahot hamu di pasari peoni ba dapat tok kamu matong bunguata nadong di kota Batam ate baidu dah gomos dohono nih jadi tangyang nami tuhamuna saluhuna keluarga omma aka silas niroha nabinon namion ima mangguhi di tangyang nami sian punguata raja bonani ona perdede narong di kota Batam jadi songoni mahata na buitar pasat di tonga-tonga ta mau lihat ma sinata mau